paciente, quiero que me digas tú por qué viniste. Bueno, yo vine porque tengo un problema de bruxismo que me levantaba muy cansada con todo esto dolorido. Bueno, la doctora me explicó lo que había que hacer. Hoy es apenas mi primera cita y me siento como nueva, siento que ha cambiado mi mordida y toda esta tensión aquí, la siento que me ha aliviado bastante. ¿Qué pasó con tu mordida? Mejoró, ahorita que me estaban haciendo los ejercicios que me hizo cuando me hizo inicialmente, mejoró notablemente, muerdo mejor, ya no tengo que echar como la mandíbula de un lado hacia el otro para poderla cerrar, ya cierra como debe ser. Entonces, ¿hay o no hay relación con lo que te expliqué del tema de la mordida y el resto de nuestro cuerpo? Definitivamente sí, somos como que un todo y ojalá en todas partes pues tengan en cuenta esto, que debe ser algo integral, que no están aislados, nuestro cuerpo es toda una sincronización y de verdad que debería tratarse así interdisciplinariamente. Me alegra que estemos así de bien, apenas es la primera sesión, solo es la primera sesión, luego vamos a empezar a hacer otro tipo de tratamiento. Pues nada, gracias por confiar. Gracias a usted, doctora, y que sigan así. Y el protocolo de seguridad, nunca había visto un protocolo tan completo como el de aquí. Nos cuidamos y nos cuidamos. Así es.